Hola chicas, chicos, ¿qué tal? J'espère تكونوا bien اليوم. اليوم دائما رانا مع la conjugación، راح نشوفوا un tiempo muy importante، زمن نستعملوه بزاف في l'español، نستعملوه في عدة دروس، هو ال pretérito imperfecto de subjuntivo، يعني l'imparfait تاع subjonctif. Ok، نبداو مع verbos regulares، يعني les verbes réguliers. شوفوا معايا هنا عندنا verbos regulares، عندنا primer grupo بجهه، segundo y tercer grupo بجهه. هذا الزمن عنده dos terminaciones. شوفوا هاني قاسمه ال tableau en deux، donc عنده deux terminaisons، ما كانش فرق بيناتهم في الاستعمال. هنا في troisième année يعني تحبوا تحطوا terminación الاولى ou bien deuxième كيف كيف، ما عنده حتى فرق. Ok، اول حاجه ال pretérito imperfecto de subjuntivo هو زمن ماضي من subjonctif، يعتمد على radical del verbo، يعني راح نحيو ال infinitivo. مثلا primer grupo hablar راح نحي هذه a r، يعني مثلا escribir يعني segundo و tercer grupo كيف كيف راح نحي r. يبقى لنا ال radical ou bien la raíz، هو يبقى لنا عندنا des terminaisons نزيدوهم. يعني نبداو la primera terminación هي تمشي ب a مع r، نقولوا ara، hablará، hablarás، يعني hablará، يعني habláramos، áramos، يعني hablaráis y hablarán. يعني او شويه قريب لل futuro. قلت لكم في الفيديو السابق في درس ال futuro باللي ال acento مهمه بزاف، l'accent باه نفرقوا بين hablará تاع ال futuro اللي بال accent و hablará تاع ال pretérito imperfecto de subjuntivo، وهذه يحاسبوكم عليها في البكالوريا. Donc deuxième terminaison مالي تكون بال s، نقولوا hablara ou bien hablase، ase كيف كيف، ما عنده حتى فرق هنا في الاستعمال. Hablases، ases، مالي hablase، hablásemos، مالي ásemos، hablaseis، مالي ou bien hablaseis، ما كاش l'accent، hablarán ou bien hablasen. مالي donc نحب ندير ال pretérito imperfecto de subjuntivo ب ara ou bien ase راح تكون كيف كيف، نقول hablara ou bien hablase كيف كيف. مالي بالنسبه deuxième groupe مالي يعني يشبهوا les terminaisons لبعضهما. نقولوا escribir، نحيو i r يبقى لنا radical del verbo. قلنا escribir، escrib هو ال radical، نزيد له ira، هنا ira، iras، iras، ira، يعني íramos، accento على ال e، íramos كفتنيش، iráis y irán. يعني deuxième terminaison ثاني بال s، نقول شوفوا هنايا درنا ara، هنا ira برك، هذا الفرق، sinon كامل كيف كيف. يعني donc هنايا درنا ase، هنا تكون ise، نقول escribiera ou bien escribiese، iese، ieses، iese، iésemos، يعني ieseis y iesen. يعني donc نعاود لكم نفس الفكره، انه كيف كيف les terminaisons، نحط la primera ou bien la segunda راهم كيف كيف، نقول escribiera ou bien escribiese راهم كيف كيف. هذا بالنسبة los verbos regulares. هذا زمن جد مهم تحتاجوه بزاف في البكالوريا، يعني يجي فيه عدة دروس راح نستعملو في los sentimientos، في expresar sentimientos تعبير عن المشاعر، راح نستعملوه في la condición irreal، نستعملوه في la concesión، عدة دروس. donc لازم تركزوا عليه، لازم تحفظوا les terminaisons. Vale، عادي جدا نعتمد على terminaison واحدة. مثلا انا نحب ara، نعتمد على ara، ما نستعملش así. Vale، donc برك فكرة باه تكونوا كي تلقاو في النص مثلا hablase، على بالك بلي راه في ال pretérito imperfecto de subjuntivo. Vale، donc راح نشوفوا los verbos irregulares. Donc بالنسبة verbos irregulares في ال pretérito imperfecto de subjuntivo هما بزاف، وانما عندهم علاقة بال indefinido. اذا شفيتوا العام اللي فات قريتوا ال indefinido، los verbos irregulares تاع ال indefinido هما نفسهم تاع ال pretérito imperfecto de subjuntivo. وال pretérito imperfecto de subjuntivo نقدر نشكلو عن طريق ال indefinido، نقدر نقلبو ال pretérito imperfecto de subjuntivo. Vale، نذكركم باللي في اسفل الفيديو راح تصيبوا لائحة بجميع الافعال الشاذة ال verbos irregulares del pretérito imperfecto de subjuntivo. انا نوري لكم برك طريقه كيفاه تقدروا تجبدوا ال verbo irregular من ال indefinido، ou bien تقدروا تحفظوهم مباشرة. مثلا كي نخير un verbo، يعني مثلا ندو verbo del primer grupo، verbo del segundo grupo. ندو مثلا un verbo del primer grupo، مثلا ال verbo andar، andar، andar. ندو ال verbo por ejemplo saber. هادو باه نديرهم في ال pretérito imperfecto de subjuntivo نحطهم في ال indefinido con tercera persona del plural، مع معناتها ellos. Vale، نقول andar. Vale، كيف راح تكون في ال indefinido؟ هي anduvieron او verbo irregular anduvieron. Vale، donc واش راح نحيلو؟ راح نحي ron. Vale، يبقى لي anduvi، anduvi. Vale، وراح نزيد له ra، ras، ra، et cetera. Vale، راح تولي لي في ال pretérito imperfecto de subjuntivo. Donc نقول anduviera، anduvieras. Vale، ou bien راح نزيد له se، ses، se، et cetera. Vale، راح تولي anduviese، anduvieses. Donc فهمتوا الفكرة اني ال verbo نديرو في la tercera persona مع ellos ونحيلو ال ron هذيك، يعني اللي يبقى لي نزيد ra، ras، ra، ramos، rais، ran، ou bien se، ses، se، semos، seis، sen، يعطي لي ال pretérito imperfecto de subjuntivo. شوفوا ال verbo saber، saber في ال indefinido مع ellos يولي لي supieron. شوفوا supieron. Vale، راح نحيو قلنا ron، واش يبقى لي؟ يبقى supie. Vale، نزيد له las terminaciones. Vale، اللي هي قلنا ra، ras، ra، ramos، rais، ran، ou bien se، ses، se، semos، seis، et cetera. Vale، donc واش راح تكون؟ نقول saber supieron في ال indefinido، هنا تولي supiera، supieras، supiera، supiéramos. Vale، وشنو نزيدو؟ Acento مع nosotros، acento مع nosotros، ou bien supiese، supieses، supiese، supiésemos، supieseis et supiesen. Vale، ou bien الطريقة الاسهل لكم انكم تحفظوهم مباشرة باللي saber يولي supiera، andar anduviera. Vale، راكم تصيبوا في اسفل الفيديو ملخص vale del pretérito imperfecto de subjuntivo، تلقاو قائمة بالافعال الشاذة. Vale, donc هذا هو درسنا لليوم. J'espère تكونوا فهمتوا شويه. على بالي بلي راهو زمن شويه معقد، وانما تحتاجوه بزاف صدقوني في البكالوريا. Donc بازيو عليه، حاولوا تحفظوا les terminaisons، حاولوا تحفظوا. Donc ال indefinido ثاني تحتاجوه، donc عنده علاقه ال indefinido مع ال pretérito imperfecto de subjuntivo. في les vidéos الجايين ان شاء الله راح نشوفوا الاستعمال تاع ال pretérito imperfecto de subjuntivo. Vale, donc هذا هو لليوم. Hasta pronto, hasta el vídeo próximo, ojalá. Adiós.